Bab tabi'i. Em bixwînin yani hada bab tabi'i. Babê tabi'e. Belê. Yetbe'u ma qablehu fi i'rabihi. Tabi'i ma qablê xwe dibe di i'rabê da, di i'raba ma qablê de yani xemsetun pênc tişt. Belê. Xemsetun fe'al yetbe'u ye. Yetbe'u ma qablehu ma mef'ulê ma ma mewsûl mef'ulê ye. Fi i'rabihi di i'raba ma qablê da. Tamam. Belê. Pênc tişt. Et-tewabi'u ev qet yani metin ev e. Et-tewabi'u çin yani şarih. Ne var e? Belê. Tewabi ibaretun anil kelimat leti ibareti ji wan kelimê la yemessuhel i'rabu illa ala sebili teb'i li gayriha. İ'rab dest nade wan yani nayê ser wan ancak ser sebîla ku tabi'ê xeyrê xwe bivin. Yani bi xwe i'raba wan tune ye. Bi itibar ma qeblê wan Belê. itibar wan heye. Ve ye xemsetun evana jî pênc in. Yani wan kelimê ku i'rab dayê dest nade wan yani nayê ser wan ancak li ser sebîla teb'ê pênc in. En-na'tu نعت تأكيد صفات كجات بيش مشهور التأكيد تأكيده وعطف البيان عطف بيان هي وعطف النسق عطف حرفاية يعني Belê. زيد وعمر وكوانا والبدل او بدل هي فانا نوري Belê. وعدها الزجاجي وغيره أربعة زجاجي وهنك عالمي دني وانا چار حساب كرنه كنا چار Belê. چاوك بونه چار وأدرج عطف البيان وعطف النسق تحت قولي مع العطف رابونا داخل كرنه عطف بيان وعطف نسق كنا بني العطف يعني عطف يعني قلت عطف عطف شعطو بابه شعطو نسق به Belê. يوطي ده حبو يك بينج بو چار Belê. يبقى انا حبو حبو بيان بك چونكي النعت وانا نعت شيء وهو النعت يعني الصفات التابع المشتق او المؤول به او تابع مشتق وكا ضارب وكا مضروب نوري Belê. وكا حسن يعني وكا اسم فاعل اسم مفعول صفة مشبع فلتات المشتق أذن او المؤول به ياجي او تا او او تابع مؤول بمشتقه نا مشتقة ما مررت بزي برجل اسد اسد بصفة رجل يعني شجاع Belê. يتويكم شجاعين يا بصفة مشابهة المباين اللفظ متبوع قال مباين اللفظ متبوع به عين اللفظ يدين به عين اللفظ به تأكيد قال لفظ وانش نيك مباين يعني مخالف به Tamam. فهمت كيف؟ Belê. اف اف شو ايه هذا كذي شخص. دي سبب شيء تبع جنس. ها شخص. نعتهم تخيل اليوم شرح شرح نعتي Belê. Şimdi جي انا اويت في صفات في او خو في متن خو شرحت كي التابع جنس او كما جو باب التابع التابع نوري Belê. كما تعريفه يقول اف تابع جنسك يا نوري Belê. التابع مشتق والمؤول به المباين لفظ متبوعه او تابع كلوري او جنسك يا يشمل التوابع الخمسه تعريف هذا جنس انا فصل هذا تعريف انا ما تعريفه حكيت كن Belê. لما تعطي تعريف كنا بين دعت صفات شيء معرب ومعرف ده تعريفوية التابع المشتق او المؤول به الباوي لازم يتبع تعريفه نعتويه تعريفه ده جنس هنا فصل هنا جنس قابسي جيده Belê. تقول نعت شيء تابعه التاكيجي تابعه اتو بانجي تابعه اتو نسخجي تابعه بدلجي تابعه نوري Belê. تف كمان بني ميزه جنسك Belê. دوما ديش متابع الخمسة هل سيتعطى جنس معناه عامل جا او بشتي جنسيتين او فصلا خيني معرفي تشي نجبر تدخل بس خيني نعتي نجبر تدخل Tamam. تمام جالوما دي تابع دي تعريف ماذا جنسه إيقاب سيجيه والمشتق أو المؤول به مخرج لبقية التوابع وقت ما جو اف تابع مشتق يجب أول مشتقية تابع دين درتخه توابع دين درتخه شما فإنها لا تكون مشتقة ولا مؤولة بتابع دين نلازم جرى مشتق بن يا بأولي مشتق به فهمت كيف؟ Belê. وإذا لا يرى أنك تقول في التوكيد جاء القوم أجمعون وأدفردا القوم فعل جاية أجمعون تأكيداوية Belê. ودو بيا اسم أو دبين أجمعون يجي أرتق أو نبع نبع على صفات مشابهة وهذا بيا اسم Belê. بيا معنى كلنا فهمت Belê. كيف؟ دبين وانا مشتقة وجاء زيد زيد مثلا بس جاء زيد زيد أو تأكيداوية أو تأكيد معنوي في تأكيد لفظي مثل هو زيدون تأكيد أو طابعك يا أما أو ننا مشتقة نمولي مشتقة فهمت كيف؟ Belê. وفي البيان والبدء مثل جاء زيد أبو عبد الله زيد هات بدش بيشويجي يرجع عطف بيان ويجي أبو عبد الله فأبو نم مشتق نم ولا مشتقي Belê. وفي عطف نسخ جاء زيد وعمر كا عمرو مشتق يوم ولا مشتقي. Bize feteciduha tewabi'a camideten. Bize ki vana tev tabi'ne camidin. Wextê me got ne'at müşteqe ya mewlê müşteqê vana tej berê derketin. Belê. Ve kezalike sairu emthiletiha. Misalê vanay ê başqe jî ew ninin tev camidin. Tamam. Belê. Ê fevelem yebqe illa tewkîdil lafzî. Ma çi? Ma tewkîda lafzî ew dibe cana ku müşteq were. Fe innehu qed yekcî müşteqin. Cana müşteq tê mesela ke qewlike ca zeydun el fadilu el fadilu. Zeyd hat ê qenc ê qenc. Tekîda ê do tekîda fadila do ye. Ve ismu faile el evvelu na'tud fadila ew sifete tamam problem tune ji xwe müşteqe. Ve thani tewkîd lafzî ama fadila de tekîda lafzî ye tego tego wan tabi'in dê te müşteq nafe tekîda lafzî müşteq hatiye. Ne were ew tenê ma ê felihada exrecu bi qewli el babi metbu'î ji wî qasî min wê jî min got ê ne'tê temam müşteqekî mubayinê lafzê metbu'î xwe ye. Muxalifê wî ye ê vê çaxê viya ji ber derket. Ev tekîda ku cana ew tê, tekîda cana ku muşteq tê, ji xwe tekîd dibe, tekîda lafzî cana tenê tê, tê, ew tenê dibe tê, ew jî ew dibe. Ew jî eynî lafzê metbu'ê xwe ye. Me got ê ne'tê muxalifê lafzê metbu'ê xwe. Fehm kir? Îca tabî ku gotiye vanê dinê yek ji wan muşteq û filan nayênê, dûr da îca dibê feyn qult eger tu bêjî qed yekûn tabi muşteq û xeyre ne'tî. Cana tabi'ê muşteq em bêzin dikî xeyn sifetê jî tê û xeyn tekîda lafzî jî. Mesela mîthalu dhalike fî beyanî wel bedîlî qewluke qale Ebû Bekrîn es-Siddîqu. Ku Ebû Bekir es-Siddîq. Siddîq ew e muşteq e. Ew e rê. Ya tê bêjî sifet muşebbeh e ku subût û dewam tê habe. Ya tê bêjî ew e. Ya tê bêjî ismu fail e ku subût û dewam tê hatine be. Fêm dikî? Vay Ebû Bekir es-Siddîqu. Vay muşteq e û vay biye ew biya bedel ehf û beyan e. Ve qale Umer el-Farûqu. Farûq sîga mubalixê ye. Mana ismu failê ye. Mubalixê ismu failê ye. Yanî ê ku pir firqê dike. Yanî îslam û kufrê wextê misliman bû tedî îslam mislimantiya xwe îlan kirin tev û sahabiya. Yanî bû farqê navbeyna kufrê û navbeyna îslamê. Hindkî vay mesele ew etf beyan vay ew hatiye etf beyan û bedel vay mişteq hatiye ve fî etf neseqî misal raytu katibin ve şaire. Cana warê tî qulan miştikin ve etf şaire etf ser katibe new herdu jî mişteq in. Yani ve etf neseq jî mişteq hatiye. Ca tu werê bêjî fe in qulta qultu cewaba înê ye. Fe in qulta qultu ez dibêjim es-siddiq wel faruq tamam siddiq faruq ve in kana mişteqeyn welew mişteqeyn illa ennehuma sara leqebeyni ala el-xelifeteyni radiyallahu anhuma ancak vana artık bûne çi? Bûne leqeba Ebu Bekir û Ömer. Lahiqeynî babîl elamê artık bûne weka elema. Zaten elem ne sê qism e. Îsim heye, kunye heye, leqeb heye. Ev jî bûne artık bûne leqeb. Fêm dikî? Ke Zeyd û Emr we şair. Çe ke Zeyd û Emr. Çawa Zeyd û Emr bûne nav ya ev jî bûne nav. Fêm dikî? We şairun fil mîthal mezkûr ew û katibun we şairun. Raytu katibun we şairen. Me digot ew jî muşteqe û etûne seqe. Dibe ew şair ne'etun hudife men'ûtu. Bi esas û da wêya ne'et ser katibun e. Ew ra'eytu raculen katiben we raculen şairen. Bi esê ev e. Heqeta xwe da ê ku etab ser ew ê katîbe ne, ew du her du racul muqedder e, ew racul etab ser hev in. Katib sadece sifet e, şair sadece sifet e. Fêm dikî? Mêze. Ve şair fi misal mezkûr ne'etun hudife men'utu. Sifet e usulê çi hespê. Ve zalike el men'ut huvel me'tuf. Ê me'tuf ew e. Ve kezalike katib leyse mef'ulun fil heqiqet. Mesela katib heqiqeta da ne mef'ul e. Ve innema sifetun mef'ul sifetê mef'ulê ye. Vel eslu ra'eytu raculen katiben ve raculen şairen. Eslî ev ha ye. Fêm dikî? Amro, hatun kir. Em ê herin. Yani were dibêje. Ew dibêje xeylî ne'tê tabi'ê dinê muşteq nayînê ji xwe. Me got sifet muşteq e wana tecber derketin. Sadece tekîta lazî cana tê. Ew jî me got tu ê ne'tê tabi'ekî muşteq e ya mewlê muşteq e û muxalifê lazê me tu. Me got ew ê qismê tekîta lazî ji ber derket. Ne't ev. Tamam tabii. Vanê de tewîl dike vanê ku tê ama ê ku ne ewa wî dane ne di re'ya wî dane pir. Tamam. Yani gelek tewîl nakin dibê mesela cana katibûn ve şairun dibê zaten şairun hatta ser katibûn dibên yani etfû nesax jî müşteq tê ya mesela ê dinê jî dibên tê. Fêm kê? Ve faidetuhu fayda sifetê texsîsun ew tewdîhun ew medhun ew zemmun ew terehmun ew tewkîdun. Wextê ji nekîre were xas dike. Ego canî reculun katîbun ya jî alîmun tu wî xas kir. Tewdîh mesela ji merîfê re were, ji xwe merîfe merîfe ye, wî îdah dike. Ego canî zeydun el alîm. Ew medhun ya faydayê cana ji bo medhê tê Bismillahî errehmanîrrehîmî. Rehmanî sifetê Allahî ye. Ya zem ve eûdû billahî mineşşeytanî errecîmî. Sifetê şeytanî û wê ji bo zemê ye. Ew terehum Allahumma erhem ebdekel miskîne. Ji bo rehmê. Ne were? Ya tewkîd tê mesela dibê nefxetun wahidetun. Zaten nefxetun yeketek wahid tek. Faidetun ne'tî îma texsîsu nekiretin ya texsîsa nekireyê ke qewlke baratu bi recul katibin ve recul xas kiriye. Ew tewdihu marifetin ya tewdiha marifeyê wî açix dike ke qewlke baratu bi zeydin el xeyatî zeydê terzî. Ew medhun ya jî medhe weka Bismillahirrahmanirrahîmî. Ew zemun eûzû billahî mineşşeytanî errecîmî sifetê şeytanî ye. Ew terehum Allahümme erhem ebdeke li miskîne miskîne sifetê ebde ye ji bo terehumê ye. Ew tewkîd min qewlî teala tilke eşeretun kamîletun. Fe îzâ nufixe fî sûr nefxetun we te got deh ji xwe deh e. Te got kamîletun tekîd kir. Te got nefxetun ye bê pifkirin pifkirinekî nefxetun ji xwe ew ye mezarî bîna me re ye. Te got wahîdetun tekîd kir. Bes e. Bes. Wa axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemin.